Avaraaq qiimasiigu nuannaartoq. Ammasuukulooq. Taama Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri nutaaq ilisaritinneqarpoq. Nunatsinnimi kommunit inuttunersaat nutaamik ullumimiit qullersaqalerpoq. Borgmesterillu allaffianut isertereersimasoq ullumi naapipparput. Nuannerpoq, piseqangaatsiarpoq kisianni nuannersutut misigivara. Sisamanngornermi Qanorooq juunip 16-ianni inummik ilisarititsinertaqartoq aammali nunarsuup ilaanit pisimasunit nutaarsiassiiffiusoq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Biilit innaallagissamik ikummatissamillu ingerlateqarsinnaasut, tassa plug-in hybridbiilit, akitsuusiinikkut akileraarutaat Naalakkersuisunit qaffanniarneqarpoq. Tamannalu maanna tusarniaassutigineqaleruttorpoq. Biilimmi naatsorsuutigisamit pinngortitamut mingutsitsinerusut paasineqarpoq. Atuisulli ullumi naapitatta akitsuutip qaffanniarneqarnera ajorivaat. Biilit innaallagissamik ikummatissamillu ingerlateqarsinnaasut ukiumut maanna akitsuutaat 6.554 koruuniupput, tamannali Naalakkersuisunit qaffanniarneqarpoq. Det stiger hele tiden. Konsekvensen bliver jo, at vi ikke kan Akitsuunerup kingunerissavaa biilinik plug-in hybridinik imaluunniit innaallagiaannartortunik tunisiniarnerput ajornarsinissaa, tassami akisuallaanissagamik. Biilit innaallagissamik ikummatissamillu ingerlateqarsinnaasut eqqunneqarnerannut maanna aamma akitsuuteqanngillat. Eqqunneqarnerannullu akitsuuteqaqqilissasut Naalakkersuisut kissaatigaat. Ujoorsi Therkelsenilu ilaatigut pinngortitaq sianiginiarlugu plug-in hybridinik biilitaarsimavoq. Tassa aamma akikinnerit kiisalu aamma siunissami eqqarsaatigalugu aamma minguitsuunissaq. Nunatsinni aamma elektriskimik imaluunniit elbiilit taakku ingerlanneqarnerini benzinininngaanniit taavalu aamma solarininngaanniit taanna aamma minguitsitsinerummat taanna toqqarsimavarput. Uno Fleischer aamma taamak isumaqarpoq. Mingutsitsinngimmat ila pujulioranilu benzinimik ingerlanianngikkuni. Tassa taanna peqqutigaara, aammalu afgifteqanngimmat ila taanna akilertussaannginnatsigu. Plug-in hybridbiilinut akitsuut 2022-mi 6.554 koruuniuvoq, tamannali 2023-mi 8.125 koruuninngortinniarneqarpoq. 2024-mi akitsuut 9.750 koruunimut qaffanniarneqarluni. 2025-milu akitsuut 11.375 koruunimut qaffanniarneqarluni. Isumaqarpunga taanna qaffaaniarneq kukkunerusoq. Isumaqarama aallaqqaataaninngaanniit akikinnerusumik akilaarusiineq torraasorujussuusoq, taannalu aamma isumaqartillugu imatut minguitsitsinermik kinguneqassammat taava aamma akikinnerusumik aamma ukiumut akiliisartussaapput. Taamatut kusanaakujuppoq, kusanaappoq. Inuit ussassaariarlugit mingutsitsinngitsumik biilisinnaavusi taava afgiftianut akiliissanngilassi, kisianni ukiualunnguit qaangiutiinnartut akileraalluta aallartippugut. Qaffaaniarnerlu Michael Østergaardip aamma uggorivaa. Ja, på en måde er det samfundsskadeligt. Inuiaqatigiinnut ajoqusiisoq isumaqarpunga. Tassami biilit dieselitortut aamma benziinatortut taarsiullugu eqqusserneqaqqilissapput. Innaallagiaq nammineq nunami pilersitarput atorunnaarlugu. Nunatta Naatsorsueqqissaartarfia ilisimatitsivoq nunatsinni 2021-mi plug-in hybridbiilit katillutik 554-iusut kiisalu biilit nalinginnaasumik innaallagissamik ingerlateqartut 71-iusut. Kommuneqarfik Sermersuumi pisortaanerusimasoq millionilikkaannik nalilimmik pasinapiluttumik niueqateqarsimasoq nutaarsiassaqartitsivik Ekstra Bladet allaaserisaqarpoq. Pisortaanerusimasormi politikkikkut akuerineqanngitsumik, sannavimmik toqqorsiviutigisumik, 12,5 millioner koruuninik nalilimmik pisisimavoq. Pisiffigisani siornatigut niueqatigisartagarisimagamiuk kammalaatersorsimanersoq Ekstra Bladip pisiffigisimasaanut aamma paasiniarpaa. Tamanna niueqatigisaata ilumuunnginnerariarlugu Ekstra Bladimi tusagassiortup allaaserissappagu nakuuserluni qisuariarnissaminik siorasaarisimasoq tusagassiortoq allappoq. Kommuneqarfik Sermersuumit pisortaanerusimasup niueqateqarsimanera uppernarsarneqarsimasoq pisortaasimasorlu pineqartoq pisuussuteqarnani piffissanngorpat uppernarsarsinnaajumaarlugu oqaatigisimagaa ilanngullugit allaaserineqarput. Peqqinnissaqarfimmi sulisussaaleqineq peqqutaalluni aasaq manna juunip qaammataani qaammatinilu pingasuni tulliuttuni pilattaanerit ikinnerusariaqassasut sivisunerusumillu utaqqisariaqarnernik ilaatigut kinguneqassasoq peqqinnissaqarfik paasissutissiivoq. Taakkuinnaanngillalli. Napparsimasunimmi Nuummut Danmarkimullu nuussinerit amerlanerussangatinneqarput Dronning Ingridip napparsimavissuanilu nalinginnaasumiit siniffiit arlallit atorneqarsinnaassanngillat. Taamaasilluni pinasuartumik napparsimasut kisiisa piffissat ilaanni isumagineqarsinnaasassallutik. Kommuneqarfik Sermersooq nutaamik ullumikkumiit borgmesteritaarpoq. Charlotte Ludvigsenimi borgmesteritut ippassaq naggataarmat Avaaq S. Olsen ullumikkumiit kommunimi siuttuusussanngorpoq. Qujanaq, ajunngilaq. Qujanaq. Kommunimi borgmesteriujunnaartup Taartini ualimut taama oqarfigaa. Avaaq S. Olsenimi borgmesteritut suliartoqqaarnermini allaffimmut ullumi nutserpoq. Nutsernermi saniatigut kommunip iluani aqutsisoqatigiit borgmesterillu allattoqarfiat ilaatigut ataatsimeeqatigai. Ulloq siulleq nunatsinni borgmesterit nutaanersaata ima oqaasertalerpaa. Nuannerpoq, piseqangaatsiarpoq kisianni nuannersutut misigivara. Susoqarami? Ataatsimiinnerit assigiinngitsut kisianni aamma maani ingerlatsivimmi intrortinneqarpunga. Eqqumaffissat assigiinngitsut kisianni aamma ullut tulliuttut pisissanut ilisimatinneqarpunga. Qanoq misigivit? Tassa piffissaqalaarnikuuvugut ullormiit ullormut pivallaarnani. Taanna iluaqutaasorujussuunikuuvoq uannut inuttut kisianni aamma suliffinni qimattaraat eqqarsaatigalugu. Taavalu uunga borgmesteritut inginnissannut piareersariartuaarnera assorujussuaq iluaqutaasutut isigigakku, toqqissisimasutut misigivunga. Soorunami pissangavunga. Avaaq S. Olsenillu siullertut suliniutissani suussanersoq qularutiginngilaa. Aperineqaqattaartarpunga tassani tungaatigut. Kisianni tassa nalineqanngitsutut suli kommunip iluani torersaasinerit pisissaapput. Taakku eqqarsaatigalugit aamma politikkikkut torersumik suleriiseqarnissarput siunnerfigisorujussuuara. Borgmesterertaarli-una kina inuk qiimasoq nuannaartoq anguniagaqallaqqissoq mamakujunnik mamarisalik Narsami timersoqatigiiffik N-85-imut illersuillaqqissoq marlulissanillu arlalinnik qatanngutilik. Avaaq S. Olsenimut qanimut ilisarisimannilluartut taamak ilisarititsipput. Avaaqap ullumikkumiit borgmesterinngornera qanigisaasa unnuk manna malunnartinniarmassuk. Nerisassanik Avaaqap mamarilluagaanik anaanaasoq Irene Jensen ullumikkut ulapputeqarpoq. Avaaraq qiimasiigoq nuannaartoq ammasuukulooq. Nuannaartigigami qiimasiilluni timersortarfimmi aamma timersortarfiit aamma kumarigami uanga taamani aamma timersortarfimmi suligama. Isorlerpaani. Avaaraq oktoberip 29-ani 1984-imi inunngortoq 19-iinnarnik ukioqarluni uani Kommune Kujallermi. 2013-imi kommunalbestyrelsimut qinersisoqareersoq borgmesterip sinniisussaata aappaatut aamma ilisarisimaneqarpoq. Suleqatigiuminartoq eqqissisimasoq aamma soorunami ilaatigut aalajangersimalluinnartunik isummertartoq. Anaanaasup aamma allatigut maluginiartarneqarpaa. Pinngortitami nuannarisanik, meeqqaminnik asannitsoq, aappaminnik asannitsoq. Ikinngutigilluagaata aamma allatigut ilisaritissinnaaneqarpaa. Uagut assigiissuteqalaaratta Avaararlu. Tamatta mamakujunnik nuannarisaqaratta. Avaaraq narsarmiuugami Narsami timersoqatigiiffik N-85 uummateqarfigisorujussuugaa ikinngutigilluagaata anaanatalu aamma eqqaamalluarneqarpaat. Meeqqat unammiartorpata imaluunniit arlaat utoqqasaallinnik uagut unammiartoraangatta Nuummut, illersuisarpoq naammassivilluni ilungersivilluni. Timersortarfimmi meeqqataasarsimasuugussi nipaannaasut takusarsimassagaluarparsi. Uungalu ataatsimiittarfimmut iseqqeriarutta. Eqqaamavara Avaaraq anguniagaqallaqqissuusoq. Taamanikkut inuusuttunnguuvoq aamma, nipangersimanngilaq, oqallisigeqatigisarparput aamma ajunngivissuni, immitsinnut aporaffissaagaluartunik isumaqatigiissuteqartarluta. Avaaraq Olsenilli anaanaata panini qatannguterpassuaqarneqarpaa. Marlulissaat, Liisak panilu. Taava ataatamini, Aviaja Inullu. Taava uinnik, Anne aamma Jens. Taava aamma, marlunnik paarisaqarnikuuvugut Najannguaq Mialu. Tassa ulikkaarpugut. Arnaatalumi panini borgmesteriunerani malinnaaffigilluassamaarpaa. Najoraangatta, politikkerneq ajoraluarpugut. Kisianni soorunalimi angajoqqaagatta malinnaaginnaavippugut, sukkut tamatigut. Taava maannakkut nunanit allanit nutaarsiassat saassavagut Ukrainemi Ruslandimilu pisut takusaqarfigissagatsigit. Tysklandip forbundskansleria Olaf Scholz, Frankrigip præsidentia Emmanuel Macron, Italiamilu ministeriuneq Mario Draghi, Poleniminngaanniit qimuttuitsorlutik Ukrainep illoqarfiisa pingaarnersaanut Kievimut ullumi tikipput. Un message d'unité européenne adressé aux Ukrainiens. Ukrainemiut maannakkut siunissamilu tapersersornerat Europamiut ataatsimoorluta takutikkusupparput. Sapaatimmi akunnerit tulliuttut pikkunassaqaat. Rusland Ukrainemut februar 24-ani saassussimmalli Europami nunat angisuut pingasut taakku naalakkersuinikkut siuttui Ukrainemut siullerpaamik tikeraarput. Nunamillu sorsunnermik eqqugaassimaqisumik russinillu akiuiniartumut tapersersuinertik takutinniarpaat. Ukraineli Tysklandimik, Frankrigimik Italiamillu siusinnerusukkut isornartorsiuivoq. Ukrainemi isumaqarpoq nunat pingasut taakku Ukrainemik toqqaannartumik tapersersuinissamut aallaqqaammut nangaassuteqarsimasut. Isornartorsiutillu taakku nunat pingasut siuttuisa maanna iliuuseqarfiginiarpaat. Putinimut isornartorsiuillunilu illuatungiliuttoq Alexei Navalny parnaarussivimmut Moskvamit 250 kilometerisut ungasitsigisumut Melekhovomut nuunneqartoq russit oqartussaasuisa Ruslandimi tusagassiorfinnut oqaatigaat. Navalny pillaassut nutaaq tunngavigalugu nuunneqarsimasoq pisortat oqaatigaat. Parnaarussivik nuuffigisaa sukannernerusumik isumannaallisagaavoq, taamaattumik Navalnyp avammut attaveqarniarnera ajornakusoornerulissasoq Danmarkip nunani tamalaani pissutsinik misissuisoqarfiani DIIS-imi ilisimatooq Flemming Splidsboel DR-imut oqarpoq. Allakkatigut siornatigutulli attaveqarsinnaanera killeqalissaaq pulaartoqartarneralu akuttunerulissalluni. Nunanit allanit nunatsinnut utinngikkallarluta USA-mut saassaagut. Naalakkersuisummi siulittaasuat Múte B. Egede aqutsilluartutut Washington DC-mi ippassaq nersornaaserneqarpoq. Nersornaammi Wilson Awards Wilson Centerimi ippassaq inunnut tallimanut tunniunneqarmat Naalakkersuisut siulittaasuat nersorneqartunut ilaavoq. Naalakkersuisut siulittaasuat Múte B. Egede nunarsuarmioqatigiit akunnerini suleqatigiilluarnissamut suliniuteqarnera matumani nersornaaserneqarnerani tunngavilersuutinut ilaavoq. Nersornaammik taassuminnga siornatigut pissarsisimasut ilaatigut tassaallutik Hillary Clinton, Colin Powell aamma Condoleezza Rice. Taakkununnga ilanngunneq qanoq isumaqarnersoq Múte B. Egede aperineqarami ima akivoq. Nammineq uanga nersorneqartussatut soorunami imminut pivallaanngikkaluarlunga kisianni nunatsinnilu aamma Issittumut qitiusumik inissisimaneranut aamma nunatsinni innuttaasut avatangiisitsinnut eriaginnillu ineriartornissatsinnut kissaateqarnitsinnut, tusarnaarnertut aammalu isiginninniarsimanertut maluginiarneqarsimanermullu uppernarsaataavoq. Taamatullu aamma nunatta nunarsuarmioqatigiit akunneranni suleqatigiinnermi qitiusumik inissisimaluttuinnarnerani aammalu Issittumut qitiusumik inissisimanitta avaqqunneqarsinnaanngittalu uppernarsaataatut ippoq. Taamaalillunilu aamma suleqatissat nutaat ineriartornissatsinnut aamma matuni ammaanissamut aamma tunngavisseeqataasussaavoq. Nersornaaserneqartut tassaapput suliffitsik aqqutigalugu imaluunniit inuttut iliuuseqarnermikkut inunnut tamanut iluaqutissamik anguniagaqartuunermik upperisaqartunut suliniuteqartunut nunarsuarmi suminngaanneersuugaluarnersunut nersorinninneq. Taama nersornaasiisarneq 1998-imi aallartippoq USA-mi præsidentiusimasup Woodrow Wilsonip nersornaasiuttagaralugu. Taama nersornaasiinermut tunngasumik naggasiuteqarluta Qanorooq naalerparput. Aasarissuummat inuppassuarnut silaqqittaqattaarnera iluarusuutigineqannguatsiaqaaq, tassuugunnguarlu silamik ilimasaarut tusarliunneqalerpat silap qanoq innissaa paasisaqarfigisinnaavarsi. Unnussiorluarisi.